Khaile, tui caan ah nan zate in Bawi Khrih hmin in nan kut ka lo kai hmaisa. Hallelujah. I tuiṭum rel duh salmi cu ziangmi si ti le, hun a rei zikte thlang maw, sihmanhsehla Pathian thu ahcun a hlan, khua hlan a rei ti um lo i, cu ruangah testimony ka run sim ding i, ka run rel ding i, hi amai rawngbawlnak sung i kan um tikah Bawipa ziang tlukin a rin um i, Bawipa ziang tlukin a ṭha i, Bawipa in ziang vek caan ah khalah Bawipa kan hnenah um i hna a ṭuan, a kutcak a lang, a sunlawinak a lang, a umpinak a lang, hmuh theih rori a lang a si ti kha testimony tete ka run khan ding a si. Himi hi tipi kan kannak si i fur lai ah ti lian mupmo Thantlang peng, Zophei, Mara Lautu kan feh. Zophei peng sin ka thei ta, Zophei peng khi Bawinu tiva Kaladan mit an ti. Khuakhat le khuakhat feh sehla Bawinu tiva kan tan rero, kual hnasa tlang, kual tlang tam si, tiva kan kan phah rero. Cumi lai i Pathian i in rak umpi, in rak luatternak si, tete ka run khan ding. A hmaisa Baibal ca tawite ka van siar hmaisa ke. Matthai bung 28 cang 19. Matthai bung 28 cang 19. Cui ruangah va feh uhla miphun hmuahhmuah cu dungthluntu ah va tuah uh. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in baptisma va pe uh. Hihi Bawi Jesuh nih amah kudai rori kan hnen i in tanmi a thucahmi Baibal cacang a si. Tuisan ah evangelist, missionary, pastor pawl lawng i a rawngbawl ding tinak si le, Bawi Jesuh a neitu hmuahhmuah nangmah le keimah in a rawng kan bawl ding, a dung kan thlun ding i, a duhdawtnak thu, lungawinak thu, Pathian i duhdawtnak, lungawinak, good news, thuthang ṭha kan phuang ding, kan sak kan rel ding, khuazakip ah kan sim ding. Mi hmuahhmuah kha a dungthluntu ah kan va tuah, kan va sersiam ding a si. Cun Bawi Khrih a zumtu miangmo kha Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in baptisma pek dingah amah in in cah ta a si. Cu ruangah hi church bylaw lam hi ka sim lo i, Bawi Jesuh i in tantami lawng hi ka run, hi Baibal cacang hi ka run siarmi a si. Hihi cu ruangah zokhal Bawi Khrih hmin in ke karhlangtu paohpaoh nih hi Baibal cacang hi kan cinken a ṭha. Hi Bawi Jesuh in a tawpnak i in cahmi si maw? Si i, hi ka thusim tla hi, mic, sound system ṭha i thurel tla, thusim tla ka si lo i maw? Mai innte i a remremnak i, ziangha sound system ṭha lo um lonak hmun ihsin hi amah Pathian thuthang ṭha run phuang, run sak, run rel ka si ruangah a ngaih, nan ngaihthlak dan tla rak thiam cio aw law. Hihi tui caan hi ka fehnak hi Pathian i kutcak a langnak khui tawk ha ti le Thantlang peng Zophei, Zophei peng maw kan feh lai si caah Halkha holh in zong ka chim lai, Falam Hakha. Hi khi testimony ka chim lai. Hihi Zophei peng kan kal lio ah Bawinu tiva. Bawinu tiva nih an kan dang. Fur lio a si caah tiva kan dang, kan kal kho lo. Kannih CCOC le hi cu pakhat thi zongah a dang kal thluahmah a si caah kal lo awk a ṭha lo. Cumi lio ah cun ti Bawinu tiva an kan dang. Zeitin kan ti lai? Kan hotupa nih kan ṭi, kan kir ṭhan lai a ti. Cu ruang kan hotupa le hi thuphan a rel kha ka lo sual lai. Kan niphuai kha, kan gawngsawngpa kha Mindat Ningling, U Ningling si, Sia Ningling. Cun, Lautu Hriangpi ihsin Sia Ṭial Uk. Cun, Falam peng ihsin Kap Za Ting, Kap Za Ting maw, Siamah Ting si i, culen, KVBA Zozang ihsin Siamah Huai, Huai Huai si. Cun KTBA ihsin Tlang Than Luai maw? Tlang Than Luai ka si. Si, Thantlang, Hakha, Mara, Lautu, Senthang, Zotung. Khi kale nih cun kei hi zeitin nan kan hngal. Tuihlan ih, kum 20, 30 cung nih cun nan kan hngalh dih ko lai. CCOC Pa Luai nan kan ti kha keimah kha ka si. A hrek nih cun a thi cang e, a zaw ih lungrang lei ah a zaw ih ngaknu tlangval nih an zawn ih an pawk ih a thi cang e tiin taden zong a thang ti. Sihmanhsehlaw nihin tiang ka thi rih lo maw? Pathian nih nan hmaika testimony teti an kan khantermi a si. Cucaah hi lungrang lei ka zawtnak, lungrang lei mino Khrihfabu pawl sin ah zong lunglawmnak ka chim. Nan khua zong ka rak phan kho ṭhan ning law ka duh ngai. Asinain hi dam cit dam tein keimah, CCOC Pa Luai nih khan testimony ka chim ṭhan kha rak ngai law maw? Thazaang zong nan ka rak pek peng ko lai maw? Kan dam chung Pathian ṭhatnak kan chim, kan phuan, kan sak ṭhan te lai maw? Si i Bawinu tiva kha a lian tuk maw? A lian tuk. Culen kan gawngsawmpa, Sia Ning Ling nih kan kir ding a ti. Kan kir ding a ti lai fangah kei cu, aw, ziang kan ti ning. Kei cu kir ding Pathian hna ka ṭuan lo, rongbawn ka feh lo. Bawi Jesuh in ka pa ka va phum phot ke, asilole ka sungkhar pawl ka va cibai phot ke, cule ka lo thlun ding, kan lei ka va let phot ke, a timi pawl ka dungthlun tlak a si lo a ti si cu kha. Kan nu le pa kan duhdawt bik, kan nu le pa kan inn le lo kan tan ding ih, Bawi Jesuh Khrih in duhdawt bang amah kan duhdawt a si ahcun, amai hrang kan nun kan pe a si ahcun, kan tan dingmi tampi um si. Hminthannak ha kan tan ding, lennak ha kan tan ding, a taihuai kan sinak ṭhaṭha kha kan tan a ṭul cu. Milian tlangvalpa kha vun ruat sal uh si. Milian tlangvalpa cun vancung ram ka ngah ṭhan theinak ding zei si ka tuah lai? A ti. Bawi Jesuh nih, na neih miangmawh a dihlak in von zuar law, ngakṭah mirethei tete von sifami pawl pe dih ko, cumi dih ah rak ka zul. Cumi na feh, na pek ṭheh len ka dung in thlun aw ti si cu. A zul ngam lo, a thlun ngam lo si kha tlangvalpa kha. Tuisan ah nang le kei te hi Bawi Khrih a zumtu a neitu kan si ih, Bawipa Jesuh Khrih aw, Bawi Khrih kan dawt tuk, ka lo duhdawt tuk. Hla kan sak rero, thu kan chim rero. Asinain amai ca kan kar ngam ngaingai maw? Kan kal ngam ngaingai maw? I cek ṭhan uh si law, von in cek sal uh si. Tipi kan ding a um tikah kei cu kir dingin Pathian hna ka ṭuan lo. Ka thih le thih, Pathian hmai le mipi hmai bia ka kam, ka thih le ka thih tiah thu ka kammi a si. Cu ruangah tipi in in dang thei lo. Rualpi hlen hnenah, asile keimah ka feh ding, ti ka von tan ding ih ka hleuh kai thei ahcun pakhat tete a ral ka kai khawh si cun hri ka rak kawl lai, pakhat tete kan dirchuah lai. Asinain ka tan kho lo a si ahcun, a ral ka kai kho lo a si ahcun, ti nih a ka fen a si ahcun, nannih kha rak tlung ṭhan uh law, ka ruang kha rak kawl ti hlah uh, tiin ka cah. Ka hawile nih khan kan panga tiin, asile thla kan cam lai, na kal hlanah thla kan cam lai, thla kan cam ding an ti. Tiva khi, Bawinu tiva kap ah cun thla kan cam. Thla kan cam ṭheh ahcun kei zong ka tuah, ka von tan, ka ke a pil, ka khuk a pil, ka kawng a ci thlang, ka kawng tiang, ka awm tiang, ka hngawng tiang a hung si tikah zeitin? Ziangtin, "Aw, Bawipa, ka nunnak nangmai ta a si, na duhnak bang siseh law," tin ka von hleuh dik ciah kha kan sak ihsin, ral ihsin, tlang ihsin, "CCOC sia le kha rak ra rih hlah uh law, a dong ding ning kan rak kal, rak kan hngak rih ko law, rak kal, rak hngak rih ko uh," an ti. Hallelujah, hallelujah. Pathian ṭhat dan a caan kimte Pathian hna ṭuan. Hallelujah. Tlang Than Luai kha tiva a hngawng a tiang thlang, a hngawng tiang si cang cu. Sihmanhsehlaw a dontu nih an rak phan. Tan hau ti lo, a kir ṭhan, a sirah, tiva sirah hngak ṭhan. Amen. Hi zei kan sim duh? Pathian caah kan karhlan ngam ngaingai a si cun, kan dir ngam ngaingai cun Pathian nih a sunlawinak an kan hmuh. An kan hmuhpiak. Miracle a tuah a si cu. Pathian kutcak a lang a si cu. Ti nih a ka fen sehlaw, rualipi cu, aw, ṭap, mitthli ṭap he a khua an kir ṭhan lai. Asinain Pathian caah ke ka karhlan tikah, a ka dawttu Bawi Khrih caah ke ka karhlan tikah, a kan dawntu kha tlangval le pawl an rak phan, an rak phan tikah thlanglei ah khan lawng, ship, boat fate a hmete an tuahmi kha an rak hnor, an rak khor ih kan pahnih tete, pahnih pathum tete an kan lak ih tiva ral kan phan khawh. Amen. Hallelujah. A caan kimte Pathian nih rian a ṭuanmi a si. A caan kimte Pathian rian ṭuan na duh ahcun, Pathian kutcak lang na hmuh duh ahcun, ke i karhlang, i chim, i phuan, i pek. Zumnak ngaingai, zumnak cu Galati sung, zumnak cu rian a lang seh. Rian ih a lang kho lo zumnak cu a thi, zumnak thi a si ti. Na zumnak Pathian Bawi Khrih a zumtu, a neitu na si ahcun, na umnak ah na chim lai, na pek lai, na ṭuan lai. Kan Khrihfabu ah zarhpi tinten Thuthang ṭha chim phuang kan rel. Aho pa zeizat dah rundamnak an co, an piangthar an um. Si lo mi? Bawi Khrih nih khuazakip ah va kal uh law, va feh uh law, va kal uh law, miphun hmuahhmuah kha ka zultu ah va ser hna uh a ti si cu. Kanmah zultu si loin Bawi Khrih zultu ah kan ser hna lai. Cumi a si ahcun, cu bangtuk kan tuah, kan ser a si cun, kan par, kan cungah Pathian nih, Bawi Jesuh nih a kutcak cak kha, a kutcak, a rianṭuannak a takin a lang lai, kan hmuh lai. Cucaah kei zong kha ti khawhmi zeihmanh ka ngei lo, ka hawinu, ya siamah huai phei cun, "Nang gawng sawh, kan hotu na si lo, hotu ti bantuk an um ko ni dang len, cu lo cun na thi sual lai." Ka thi ding a phang tuk caah kha bantuk in a chim. Sihmanhseh ka thi zong ka nung zongah Pathian caah bia a kammi ka si cu. Ka kir kho lo. Ka kir khawh lo cun kan hmai Pathian a kal, Bawi Khrih a kal, amah kutcak in an kan dirh cia tiva ral kan phan khawhmi si cu. Cu bangtuk thiamthiam in Moses le Israel mi pawl Sentipi nih, Red Sea nih a rak dan, a rak kham hna. An ṭih hi ka maw kan thi lai ti Moses, hruaitu Moses kha a pit an kawl. Sihmanhsehla Pathian in Moses, "Na kut i dirh, na funghreu kha, na kianghrok kha van vun." Aw, lei tipi Red Sea kha, tipi sen kha, lei ro par cungah khan an dir an kal a si kha. Kannih Bawinu tiva khan, Bawinu tiva a lai in sin a kek lo, a kuai lo. Sihmanhsehla Bawipa, Bawinu tiva cungah khan hli in an kan kaltirmi si. Amen. Hallelujah. Cu bantuk thiamthiam in Sadrak, Mesak, Abednego te hawi va van zoh ṭhan uhsi law. Nebuchadnezzar nih milem nganpi a tuah, a hmaiah, milem hmaiah aho nih nan biak lai, thla nan cam lai, nan biak lai, nan kun dih lai ti. Annih Judah tlangval pathum te khan, "Na milem hmai kan kun kho lo. Duh le meisa ah rak ka paih ko, in rak hlon aw. Kan Pathian cun an kan huppheng ko lai, an kan runsuak thei. In runsuak thei, a kan runsuak kho lo, in run kho lo a si zongah na Pathian kan biak naisai lai lo, kan biak lo ding na Pathian," an ti. Khavek zumnak par khan Pathian cu a lungawi, a kutcak lang si cu. Hallelujah. Meisa a let sarih in an tisa khami sungah an hlon, a hlontu ralkap pawl an thi a si kha. Asinain Sadrak, Mesak, Abednego tlangval pathum te meisa ah an um, an lakah Bawi Khrih a um, pali te an lan siau heu heu, an samphang khal a kang lo, meisa khu hman an nam lo. Hallelujah, hallelujah. Bawi Khrih a rinsantu, Pathian a dawttu ngaingai cu ke an karhlang, an karhlannak par Pathian kutcak a lang si cu. Kannih miracle kan duh, Pathian kutcak langnak kan hmu duh, asinain ke kan karhlang kho lo, kan zum kho lo, kan kal kho lo. Zei si kan kal khawh lo, kan zum khawh lonak chan. Zumnak cu rian ah lang seh. Zumnak cu tuahnak ah rian ah lang seh timi si cu. Hla kan sak rero, kan sak lengmang, kan rian ah lang kho lo. Cucaah himi Bawinu tiva kan tanmi hi a sullam nei zet a si ruang, Pathian kutcak a langnak a si ruangah Sentipi khal tuini tiang Pathian mi le fa in thazaang laknak ah kan hmang a si. Cucaah ka nunnak caah cun hi Bawinu tiva kan phan khawhnak, kan kan khawhnak hi Bawipa kutcak lak, Bawipa kutcak a langnak a si caah ka thih tiang ka dam cu ka phuak ka chim tete ka khan lengmang lai. A ngaitu a theitu vialte Bawipa nih thluachuahnak malza kan piak piak ko seh law. Nang zong na zumnak cungah Pathian kutcak a lang lai. Karhlang nihin ihsin, karhlang zei si Pathian caah na i zuam, na tuah khawhmi, na inn chungah maw, na rian ah maw, na Khrihfabu ah maw, na community, na miphun ah maw, ke i karhlang law Bawipa nih nehnak an pek te ko lai. Amen. Hallelujah. Cumi nehnak cotu, nehnak cotu kan si Bawi Khrih zarah. Kan zumnak, kan ke, kan dinnak nak cungah kar khat kan din ahcun kar khat Pathian a ding. Kar hnih kan din cu kar hnih Pathian a ding. Kar thum kan din, kan kar zahzah in Pathian kha kan lam ah a ṭang si cu, a ṭhatnak kan hmu si cu. Hallelujah. Nihin ah Bawinu tiva kan phannak a ra testimony tete pa kan ngaih, kan chimnak parah a keimah ihsin thawkin a ngaitu vialte nan dihlak cungah nan rian ah siseh law, nan nunnak pumpak cungah siseh law, nan innsang, nan Khrihfabu, na hmailam na karhlan ning caah awngmiannak, teinak, Pathian kutcak a langnak siseh law, tiah hika ihsin thla kan campiak. Hallelujah. Nan a ngaithlami miangmang nan zaten Bawipa thluasuahnak. Bye bye.